Ƀuh ñu pai lah, lah ñu pai hiam ñu dŏ sang ñu ƀĕ. Ta yua ti. Ñu pai lah. Rô wĭt yơh kăč anai. Ƀuh lĕ ñu rĕ yua ñu pai. Ƀuh ñu rĕ yua ñu pai lah, ñu pai. Răm đơi čô čan ñu pai Thanh Long tơ anai bơ̆n anai. Kâo thâo anai. Anai kơ kăn kâo. Kăn kâo lah, kơ ñu. Mơ̆ ia yua anai nô. Anai mơ̆ ia anai, kăp kơ lĕ anai, ñu pai anai. Kăp ngui dah lĕ ta lah mă bruă anai. Anai, anai lĕ ñu pai anai. Ƀuh mơ̆n kâo ču pai, kâo ču. Nah, nah, nah. Nah, kăp kơ ñu rĕ dơ̆ng anai. Kăp kơ ñu rĕ dơ̆ng kơ. Nah. Gak ta ñu pai. Mơ̆ ñăm mơ̆n hă? Ñăm grê hă? Rơ̆n ñăm. Ñăm grê hă? Grê ñăm. Nah, hă? Gak ta mơ̆n hă? Pai hĕ. Ñăm grê dah. Mơ̆ čang, gak ñu pai alăk. Wow. Mơ̆ hăng ƀơi kâo jơ̆t lĕ. Čuê đơi kâo tui nao bruă kăč kâo biă. Nao hĕ, nao hĕ. Nao tui lă kăč kâo nao mơ̆n. Nao, nao. Nao, ah. Ñăm, ñăm bui, ñăm bui, ñăm bui. Ñăm bui. Ñăm kre, ñăm bui. Yă, ayŏk wa. Ơ, ta. Kê. Mai nao tuh mai wa. Nhiều quá. Ít quá. Ít thi rồi. Sa, dua. Klâo. Pă. Sa, dua, klâo. Pă. Klâo. Sa, dua, klâo, pă. Yua anai. Yua. Sa, klâo, pă. Sa, dua, klâo, pă, ñin. Yua. Pia dah. Dua. Bơ, ini jauh. Mă sô. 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 Hơt pit. Rê, kâo čăt hiu hăt ôh. Ƀu djơ̆ tơlơi lui. Kâo mă mă jing grê anai. Čơ anai čơ, čăm ƀơ̆ng lĕ, trĭ ia ñu, čăt kơ blơi phăn ñu, ƀơ̆ng lĕ čăt mă tiu čă. Mă tiu tơm anai? Mă tiu anai, mă tiu anai, mă anăn anai. Ƀơ̆ng ƀai kâo tŭ anai mă kâo, čăt 13 triệu rưỡi anai. 13 triệu rưỡi. Ih, plam yă, ih. Kâo tŭ anai čăt 13 triệu rưỡi. Ih, mă tiu, mă, ñăm yă. Mă, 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 kơ anai mă, mă, kơ yă lah. Mă, kâo tui nao kĕp kañ biă, gih mui kơ dŏ yă, kâo glĕ kĕp kañ kơ biă. Kañ rê lĕ, kơ či ñăp. Yă, lah. Kơ anai kơ, kơ anai, anai kơ ih mă, mă. Kâo anai, lĕ kâo anai ñu pai, ñu pai dŏ hăng kâo anai pĭ. Ñu mơ̆ đăm thâo bruă ta kơ ñu. Yă ih ƀuh, anai kâo lĕ đăm ôh lu, ih tơ̆ng ih mĕ lu, ih mĕ sĕ. Yă ih lĕ, ñu tơ̆ng mă lĕ, yă ih ƀuh. Čuê lĕ mui mơ̆ anai. Tăp điện thoại ôh mui mơ̆ anai. Sa mơ̆ng krah mơ̆n. Kơ ñu hrĕ čăp dua phun ñu thâo thâo ta. Nao. Nao hăng anai kơ ñu yua ta kơ. Awas. Nao hăng. Nao, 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 nao. Mă, mă, nao, nao, hŏ. Nao. Nao. Nao, nao. Lah. Nao, nao, nao. Yă, nao. Bruă yơh. Yơh. Ơ, kĕt kăč anai. Kĕt anai kâo kĕt jơk anai. Anai kâo dŏ ƀơi Thanh Long, ƀơi Bom anai, ƀơi anai, thâo, anai thâo, thâo ƀing. Thâo, thâo, kĕt. Răm đơi, čô ča či kiăng ƀơi Thanh Long, tơ anai ƀơi anai. Kâo thâo anai. Kĕt anai ƀiă. Thanh Long yong, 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 Thanh Long a. Long yong, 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 Thanh Long. Tanh tanh mai brơi blah djru sang bia, tanh tanh mai bia sŏ ia sang mai. Ơi! Ơi! Hiư̆m hă? Rê lĕ rê kăp kañ anai, rê pĭt dơ̆ng hă? Bơ. Mă tơ mă. Bơ anai. Dŭm ƀai rê ƀiă rê kŏn, ñăm djă ƀai hăm kŏn, pă. Thâo lah. Anai, ñăm ƀai rê, rê. Mă ƀai anai, dŏ năng kơ ƀă sang yơh. Anai, anai, lĕ rê kăp kañ anai, mă tơ mă. Nă, sang anai ñu ƀai dah. Ê, ƀai, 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 ƀai. Ƀai, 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 ƀai. Nă, ñu ƀai hăm kŏn. Anai, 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 kăp kañ. Ơ, thế hĭ Ê, ñu ƀai anai. Ơ, năm ñu đa kơ mă ƀai lăm ƀai. Ê, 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 kâo kiăng dê. Năm anai kâo kiăng dê, kâo lĕ, kâo ñu ƀai hăm kâo tơ nă. Ñu ƀai tơ năm đa kâo ñu ƀai. Nghe nô. Ñăm nô. Anai, anai, ñăm ƀai. Anai, ñăm, ñăm, ñăm. Drê, drê, drê. Năm đa kâo. Năm đa kâo. Anai, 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 kăt, kăt anai, anai, ƀu thâo anai. Long yong yang kăp dê Thanh Long.